Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u Chronicles bukhatna bung thum le bung li Chronicles bukhatna bung thumna lal Davida fate ti chuan heng te hi Davida fapa Hebron khuwa a hrin te chu anni a fatir chu Jezreel khuwa a Ahinoam lakami Amnona ania adot tu chu Carmel khuwa Abigail lakami Daniela ania apathum na chu Gesur lal Talmaya fanu Maaki fapa Absaloma ania apali na chu Hagithi fapa Adonijah ania apangana chu Abitali lakami Sefatia ania aparuk na chu Anupui Ekli lakami Itreama ani Hebron khuwa chuan paruk ahringa chuta chuan kumsari le tharuk alala tin Jerusalem khuwa kumsom thum le kumthum alala Simei ate Sobaba ate Nathana ate Solomon ate annia anpali chuan Amiela fanu Batsui lakami anni tin Ibharate Elisamate Elifeletate Nogate Nefegate Zafiate Elisamate Eliadate Elifeletate Pakua anni chungzong te chu Davida fapate anni mei fate tiam lovin tin tamari chu anfarnu ani Solomon athate Solomon fapa chu Rehoboam ania chumi fapa chu Abijah ania chumi fapa chu Asa ania chumi fapa chu Jehoshaphat ania chumi fapa chu Jorama ania chumi fapa chu Ahazia ania chumi fapa chu Joasa ania chumi fapa chu Amazia ania chumi fapa chu Azaria ania chumi fapa chu Jothama ania chumi fapa chu Ahaza ania chumi fapa chu Hezekiah ania chumi fapa chu Manasseh ania chumi fapa chu Amona ania chumi fapa chu Josiah ani tin Josiah fapa te chu afatir chu Johanana ania adot tu chu Jehoiakima ania apathum na chu Zedekiah ania apali na chu Shaluma ani Jehoiakima fapa te chu Jekonia le Zedekiah anni Jekonia thate tin Saltang Jekonia fapa te chu Sealtiel ate Malkiramate Pedayate Senazarate Jekamiate Hosamate Nedabia te anni Pedaya fapa te chu Zerubabel le Shimeya anni Zerubabel fapa te chu Mesulam le Hanania annia Selomithi chu anfarnu ani tin Hasubate Ohelate Berekiate Hasadiate Jusap Hesedate panga anni Hanania fapa chu Pelatia ania chumi fapa chu Jesaya ania chumi fapa chu Refaya ania chumi fapa chu Arnana ania chumi fapa chu Obadia ania chumi fapa chu Sekania ani Sekania fapa chu Semaya ani Semaya fapa te chu Hatusate Igalate Bariate Neariate Safata te annia paruk anni Nearia fapa te chu Elio Enaya te Hiskia te Asrikamate annia pathum anni tin Elio Enaya fapa te chu Hodavia te Eliashiba te Pelaya te Akuba te Johanan te Delaya te Anania te annia Pasari anni Chronicles bukhatna bunglina Judah thate Judah fapa te chu Pereza te Hezrona te Karmia te Hura te Sobala te anni ten Sobala fapa Reayan Jahatha ahringa ten Jahathan Ahumaya le Lahada ahringa chung chu Zorat ho namte anni Etamapa fapa te chu Jezreel te Isma te Itbasa te annia anfarnu ming chu Hazelel poni ani tin
Gedora pa Penuela le Husa pa Ezera anni chung te chu Bethlehem pa Ephrathi Fatir Hura thate anni tin teko pa Asura chuan nupui pahni Heli le Naari aneya tin Naari chuan Ahuzamate Heferate Temeniate Haahas Tariate Ahin Saka chung te chu Naari fapate anni tin Heli fapate chu Zerethate Izarate Ethnana te anni tin Hakozan Anubate Zobebate Haruma fapa Aharlel ho thate Ahringa tin Jabeza chu au nauti aya mizaom ania anu chuan lungai chunga ka hrin ania tin ahminga Jabeza atiani tin Jabeza chuan o mal misom nge la karamri hi min zaula ikut chuan miom puin lungai na kachunga thlen lo nan sual lakata mithiar fihli mangche tin Israel te pathian chu awa ti chuan pathian in a thil dil chu a hlotlin tira chung ko dangte suha u nau pa keluban mehira ringa chumi chu estona pa hani tin estona chuan bet rafate paseate irna hasapa te hinate ringa chung te chu ureka ho te anne kenaza fapa te chu Othniel le Seraya anne Othniel fapa chu hatha thani tin meono thayan Ofra ringa tin Serayan Geharashim ho thatu Joaba ringa chumi te chu kuthem thiam mi anni tin Jephunneh fapa Kaleba fapa te chu Yeruate Ela te Nama te ania Ela fapa chu Kenaza ani Jehalela fapa te chu Zipate Zifate Tiriate Asarela te anni Ezra fapa te chu Jetherate Meredate Eferate Jalonate anni Faro fanu bithi ai Meradanu pui fapate chu Miriamate Samayate Estemo apa Isbate anni tin anupui Juda meichia in Gedora pa Jeredate Soko apa Heberate Zano apa Jekuthielate Ahringa tin Nahama farnu Hodia nupuya fapate chu Gam ho thatu Keila pale Maakat ho thatu Estemoa anni tin Simona fapate chu Amnonate Harinate Ben Hananate Tilonate anni tin Isia fapate chu Zohetha le Ben Zohetha anni Selathate Juda fapa Sela fapate chu Lekapa Erate Maresa pa Laadate Asbea ho puanzai sin siam tu te ho ania tin Jokimate Kozeba ho te Joasa te Sarafa Moaprama Arurela oma chumi nuwa Jasubile hema omta te kha anni chung thuziak chu ma sangami ani chung ho chu belvotu ne time le Gedera khuwa ania lal nena atna thokin an ani Simeona tha te Simeona fapa te chu Nemuela te Jamina te Zariba te Zerate Solate anni Sola fapa chu Saluma ania chumi fapa chu Mipsama ania chumi fapa chu Misma ani tin Misma fapa chu Hamuela ania chumi fapa chu Zakura ania chumi fapa chu Simeya ani Simeya chuan fapa somle parukle fanu paruk aneya au naute ro chuan fa an nga velova Juda tha te angin an tha te po an pung velo Beersheba ate Molada ate Hazar Suala ate an oma Bilha ate Ezema ate Tolat ate Bethuel ate Horma ate Ziklak ate Bet Markabot ate Hazar Susima ate Bet Beriate Sarai mate po chung te chu Davidalal thenga an kopui te chu ani
tin an khuwa chu khonga etam te ain te rimon te token te asan te ani tin chumi vela khote zong bal thlengin ani chung te chu an chen na ania an thla tu te thuziak na an kolbok tin mesobaba te zamlekate amazia fapa josate joelate josibia fapa jehuate chumi te pa chu asiela fapa seraya ania elio enayate zakobate jesohayate asayate adielate jesimielate benayate sifia fapa zizate chumi te pa chu alona ania chumi chu jidaya fapa ania chumi chu simria fapa ania chumi chu semaya fapa ania chungan ming anlam te chu an chung ko puipa te ania an chung ko chu nasatakin an lo pung ta a tin gidor luna ruam chak lampang thlengin an ran rual te tlatna tur zongin an kala tin ran tlatna nim tui tak tak le thatak tak an muwa aram chu zawin area aralmu anom tak ani ahmalo om te chu hamathla te ania ti chuan chung an ming an zia ka te chu judai ramlal hezekia lalai khan an luta an puanin tele chuti laya meunim ho lo om te chu antiboral veka tun thlengin an mun chu an lua saka an ran rual tan tlatna awmawangin tin then khat simona fapa te ho mi zanga lai seir tlang an kala an ho tu atan isia fapa pelatiate neariate refayate uzielate an manga ti chuan amalek ho nam tlan bo halom te kha an nea tun thlengin chuta chuan anom ta a athu thiang hlim kan chiate lalpan kan zatan mal min som sakro se amen